Bienvenue dans la présence de Dieu. Nous voulons ensemble parler au Seigneur, un moment favorable où nous nous exprimons devant le Dieu qui nous sauve, le Dieu qui nous protège, le Dieu qui nous garde. Oui, Éternel, je tourne mes regards vers toi. Je regarde à toi, le seul vrai Dieu, le soutien de ma vie, le Dieu qui marche avec moi, le Dieu qui ne m'abandonne pas. Oui, Seigneur, nous avons parcouru les montagnes, les vallées. Tu étais avec moi dans le désert, tu étais avec moi dans l'abondance. Partout, tu es avec moi. Le Dieu qui soutient ma vie, le Dieu qui soutient mes projets, le Dieu qui me donne la force de continuer. En venant en ce moment vers toi, en tournant mes regards vers toi, j'aimerais dire, comme dans le psaume 25, le verset 7, « Souviens-toi de moi ». Souviens-toi de moi, Seigneur. Souviens-toi de moi, ô Dieu. Souviens-toi, Éternel des armées. Et le psalmiste ici est en train de dire, ne te souviens pas de mes fautes, des fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Oui, je ne suis pas digne, Éternel, mon Dieu. Combien de fois j'ai failli? Combien de fois je n'ai pas fait ce que tu attendais de moi? Je te prie, Éternel des armées, en ces instants, des moments favorables où j'ai l'habitude de regarder à toi, je viens te parler, Seigneur, et je te demande de te souvenir de moi, pas par rapport à ce que j'ai fait, pas par rapport à ce que je suis, mais à cause de ta miséricorde, à cause de ta bonté, le Dieu bon, qui ne se souvient pas de mes transgressions, le Dieu bon qui me pardonne à tout moment, le Dieu bon qui m'accompagne dans tous les moments de la vie. Ô Seigneur, j'ai besoin de toi. Combien j'ai besoin de toi, mon Dieu. En ces instants éternels, je dis souviens-toi. Souviens-toi, Éternel des armées, même de ce verre d'eau que j'ai donné à tes serviteurs. Souviens-toi, Éternel des armées, même de cette contribution par rapport à la construction de ton temple, Éternel, mon Dieu. Souviens-toi, Éternel, de ce petit apport, Éternel, que j'ai pu donner, Éternel des armées, pour l'avancement. En ce moment, je crie au Dieu qui se souvient toujours. J'écris au Dieu qui a toujours, le Dieu de mes souvenirs, le Dieu de mes pensées, le Dieu de mon cœur, le Dieu de ma vie, le Dieu de mon parcours. Oui, Éternel des armées, toi le seul vrai Dieu, le Dieu qui était avec moi autrefois à la montagne, le Dieu que j'ai cherché le matin, à midi, le soir, le Dieu qui est passé par des serviteurs et des servantes pour me fortifier. Oui, Éternel des armées, je regarde en arrière et je regarde toutes les victoires avec toi. Victoire sur la maladie, victoire sur cette faiblesse qui était en moi depuis des mois. Toi, tu m'as libéré de ça. Oui, victoire par rapport à cette maladie qu'on avait diagnostiquée, que le médecin avait dit que c'était incurable. Toi, tu es venu, tu m'as guéri. Seigneur, c'est pour cela, je regarderai toujours à toi. Ces victoires d'autrefois me donnent la force d'avancer. Ces victoires d'autrefois me donnent encore la force de continuer à croire en toi. Je crois en toi, Éternel, mon Dieu. Je crois en toi, Éternel, mon Dieu. Le Dieu qui se souvient toujours, toujours et toujours. Même lorsque moi j'ai oublié, même lorsque moi j'ai oublié, souviens-toi de ces genoux qui t'ont cherché. Souviens-toi de ces genoux qui ont prié, Éternel, pour ton œuvre, Éternel, mon roi. Souviens-toi, Éternel des armées, de ces genoux qui ont pleuré, Seigneur, pour que les âmes soient sauvées. Oh, le Dieu de mes souvenirs. Oh, le Dieu de mes souvenirs. C'est vers toi que je regarde. Tout celui qui tourne le regard vers toi, son visage est rayonnant de joie. Oui, je le crois. Je le proclame et je le crois. Parce que je le sais,
que mon visage sera toujours rayonnant de joie. Oui, je ne veux pas pâlir. Non, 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 non. La confusion ne sera pas de mon côté parce que le Dieu de mes souvenirs se lève. Parce que le Dieu de mes souvenirs se lève. Le Dieu qui est toujours là. Même quand je fais des choses qui ne te plaisent pas, quel amour insondable. Tu m'as aimé d'un amour inconditionné. Tu m'as aimé alors que j'étais pécheur. Tu m'as sauvé alors que je ne te connaissais même pas, mais par ta grâce, mais par ta grâce. C'est pour cela que je viens m'appuyant sur ta miséricorde et sur ta bonté, de dire Seigneur, souviens-toi de moi, souviens-toi de moi Jésus, souviens-toi Éternel des armées de ma famille, souviens-toi Père des gloires, ne m'oublie pas Seigneur, mes yeux sont sur toi, souviens-toi Père des gloires et lève-toi Éternel mon Dieu, je n'aimerais pas être ingrat, je me regarder en arrière et comprendre et croire à tes interventions, oui, des interventions particulières où tu as toujours été là, où tu ne m'as jamais abandonné, oui, des choses qui ont fait que les gens autour de moi ont dit, tu as un Dieu, oui, je le crois. Je le déclare et je le confesse parce que je sais qu'effectivement, tu es mon Dieu. Je ne peux pas me laisser abattre. Je ne peux pas me laisser abattre. Je ne peux pas dire que je suis désespéré. Non, je ne peux pas le dire parce que toi, tu es mon espérance. Toi, tu es mon espérance. C'est en toi que je me confie jour et nuit. Je veux le faire maintenant. Je veux le faire à midi. Je veux le faire le soir, à tout moment. Mais j'aimerais que mon cœur puisse comprendre que tu es le Dieu qui est de mon côté. Tu es de mon côté, Seigneur. Tu es de mon côté, Seigneur. Oui. Le soutien parfait, c'est toi. Oui, le Dieu fidèle, c'est toi. Oui, le Dieu qui agit, c'est toi. Le Dieu qui n'a jamais cessé d'agir. Le Dieu qui n'a jamais cessé de consoler mon cœur. Le Dieu qui n'a jamais cessé de me fortifier. Le Dieu qui n'a jamais cessé de guérir toutes sortes de maladies. Le Dieu qui n'a jamais cessé de me pardonner tous les jours, malgré ce que je suis. Le Dieu qui m'a accepté tel que je suis. Je viens le reconnaître en ces instants. Je viens le reconnaître en ces instants. Le proclamer, le déclarer. Que le Dieu bon sera de mon côté, que le Dieu bon combattra en ma faveur, que le Dieu bon ne m'abandonnera pas. Le Dieu bon marchera de mon côté. Oui, je suis dans la joie. Oui, je suis dans la joie. Oui, ta présence me fait du bien. Ta présence me fait du bien. Comme un film, je regarde tes interventions. Je dis Ebenezer. Comme un film, je regarde en arrière. Je dis Ebenezer. Le Dieu qui me secoue toujours, le Dieu qui marche avec moi toujours, dans les déserts où les gens meurent, mais moi je ne suis pas mort, je suis sorti de ces déserts. Oui, dans la maladie où certaines personnes sont en train de mourir, toi tu m'as fait sortir. C'est pour cela que je viens te dire merci. Je ne le mérite pas. C'est ta bonté, ta miséricorde qui a marché avec moi et qui continue à marcher avec moi. Reçois toute la gloire, reçois tout l'honneur, le seul vrai Dieu. Je tournerai toujours mes regards vers toi. Toujours je tournerai. L'homme peut oublier ce que j'ai fait autrefois, mais toi tu n'oublieras pas. Et tu n'as pas oublié parce que tu es avec moi, parce que tu marches avec moi, parce que tu es l'appui de ma vie, le seul, l'unique et le véritable. Alléluia. Le Dieu de souviens-toi. Le Dieu de souviens-toi se lèvera et il se lèvera et la victoire sera de mon côté. Alléluia. Oh, je crie.